Torè ambu lu, Ka'. Kemma aku sè kasobâriyâ ka jârèya. Dudu pèkkèran lu. Anè ghulâ bulâ dhâddhi ngorèt. Lagghu' pangaranè rembhângan. Bângkè. Sampèyan ngèdhing kabhâr, yâ, Ka'? Jhâ' HP-na Firman rowa èlang èkowa. Dhika ngèdhing dhâri sapa, Lè'? Enga' ghuna kabhâr malolo, ghi. Bâh, jhâ' rèng-orèngnga dhibi' sè abâlâ ka kaulâ, Ka'. Polana ècapo' hipnotis orèng èkowa. Ta' ghânèka, Lè'. Bulâ bân dhika misalla andi' èlmo sè nga' ghânèka, jhâ' sampè' ghuna'aghi ka parkara jhubâ'. Napè polè ka sakanca'an. Èngghi ongghu la, Ka'. Ghâmpang ajhârânna, sarang amalanna. Bânnè èlmona sè kalèro, Tang. Tapè orèngnga ghuna'aghi sala. Èngghi, èngghi, Lè'. Teppa' oca'na dhika. Èngghi dhina, pon. Bulâ terrosa ghâllu, nèko. Kok, anu, ghulâ, bulâ ta' arsaè roko'na dhika lekka' nèko. Nèka, nèka, coba lu. Oh, cè' dhika ta' mata lekka' bârâmma. Cè' buru loppaè la, kaburu acatora rowa. Hipnotis kok nyetok. Enjâ' dimma HP rowa, Taè? Dimma ollèya pèssè engko' sè mellè HP polè rèya? Dina jhâ' sè pèkkèrè, jhâ' nyamana bânnè rejekkèna bâ'na. Èngghi èman, Ca'. Mon polana ka HP-na ta' patè èman, èngghi. Tapè ka essèna rowa ghulâ, dokumen-dokumen penting. Essèna meeting ghulâ. Bâdâ kassa' kabbhi ghulâ. Iyâ, mon la èlang, èpabârâmma. Pas kèna èsarè ka Jepang, iyâ ta' kèra ètemmo. Coba sarè ka konter. Ghânèka bânnè anu, Ka'. Matoron laèn ghulâ berarti. Torè lu, Ka'. Sampèyan mon onèng ghulâ terro ajhârâ hipnotis. Oh, nemmo bhâi bâ'na. Ma' ngallè-ngallè la kaèlangan HP ajhârâ hipnotis. Terros kaya apa jârèya? Ajhârâ hipnotis bâ'na. Èngghi mon ollè nyaman, Ka'. Kan sampèyan onèng ka èlmo hipnotis ghânèka. Dhâddhi kaulâ ro ta' osa mellè polè HP. Hipnotis la, Jo. Kan gratis kan. Boh, enjâ' bânnè laju nga' jârèya, Cong. Èlmo hipnotis rèya bânnè laju èangghuy ka kajhubâ'ân padâna sè bâdâ è pèkkèranna bâ'na. Mon laju èangghuy ka kajhubâ'ân, engko' mèlo kèya dusana. Bâ'na ajhâr ka sèngko', misalla. Èlmo hipnotis rèya sala sèttongnga padâna menghilangkan penyakit-penyakit stres, padâna fobia, ro, takut sama tikus, takut sama ular. Ro bisa melalui hipnoterapi. Sebenarnya, hipnotis rowa ada banyak macamnya. Gembongnya itu adalah hipnosis. Hipnosis itu ada hipnoterapi, ada stek hipnotis. Stek hipnotis rowa seperti permainan-permainan yang ada di TV, ro. Terus stek hipnotis namanya tidur. Terus stek hipnosis. Èngghi, lu. Ma' buru bisa menyembuhkan takut tikus, takut ular. Mon misal takut istri, kan ya bisa disembuhkan, Kyai. Ah, jârèya polèn. Laki-laki itu harus perkasa. Masa takut sama istri? Ah, kalau memang betul kasusnya seperti itu, takut sama istri, itu bisa kita sembuhkan melalui hipnoterapi. Jadi, bâ'na rèya bisa melalui dengan jalan hipnoterapi, diterapi dulu. Insya Allah bisa. Nah, bâdâ polè sèttong, hipnotis skor. Boh, hipnotis skor mara napa kan ya? Iyâ, kor bânnya' pèssèna bâ'na ka binèna. Nyalam jârèya la. Ca'na kaulâ mè' kor napa? Arèya mon la 7 dina terros ta' nyarè mangsa, la. Pas tadâ' orèng lèbât sakalè. Arowa katon bâdâ sepèda è bârâ'. Èambâ' lu. Emang ta' èambâ'. Èdhi sakalè dhâggi' ya. Hipnotis. Op. Entara mellè roko'. Èngghi. Ka toko. Èngghi, èngghi. Roko' slim. Èngghi. Sè 20. Èngghi, èngghi. Bârna konèng rowa, bârna konèng. Èngghi, èngghi. È dâlem bitongan sèttong sampè'. Tong, duwâ', tello'. Bâgi sepèdana. Bâh, ma' la èbâgi, yâ? Ai, arèya ghi' ta' nyokot-nyokot. Sepèdana bâgi ka kaulâ, ko'. Iyâ. Hipnotis rèya, hipnotis. Bâgi-bâgi molè ghellâ'. Bâh, ma' la èbâgi ka dhika. Anèko bulâ, sapèdana ollèna mellè. Adhu, mon mara rèya terros, ra. Abit, ra. Toron, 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 toron. Toron, toron. Toron, toron. Iyâ. Lu molaè ghellâ' manyaman, di soro jâ' toju'. Laju manyaman. Neng-neng kadibi'an, yâ. Assalamualaikum. Cora' sapèdana Pa' Tèngghina. Sampèyan, napa èlakonè, Ka'? Ai. Ka'. Anapa, Mèn? Bâh. Bulâ sapèda dâ' emma polè. Napana sapèda? Kan èngghi paca'owar, buru. Bârâmma, Mèn? Ca'na ghulâ mè' èsangghuwi paènjhâm rowa. Bâh, napèna, na? Bulâ sè nganèko ècapo' hipnotis, jhâ' bulâ ta' pangrasana. Bâh, ghi' entarè kassa' ka romana. Adhu, è dimma romana tangghâ? Bulâ sambi ta' tao ka romana. Anèko bulâ usa ajhâr ka Cak Ipin nèko. Kaangghuy bisa hipnotis kèya. Iyâ, mon orèng satèya laju ajhârâ hipnotis ka kabbhi, sapa pas sè padhâddhiyâ korban? Butus. Bulâ dâ' ènto entar ka dhika, ajhârâ hipnotis. Karna bulâ nèko ri'-bâri'na sapèda èkala' bân nyawa, èhipnotis bâdâ. Ghânèko saongghuna tindakan ghânèko ta' termasuk kategori hipnotis, ta? Dhâddhi lebbi jelas sè dhika mon ajhârâ. Arè Ahad, bulâ andi' kellas privat. Dhâddhi dhika langsung hadir ghânèko. Bulâ pon bâdâ peserta sè ampon privat. Khusus dhika langsung hadir. Èngghi mon noro'a sè resmi, workshop sè resmi dan bersertifikat, èngghi bulân dâteng nèko neng Sorbhâjâ. Oh, èngghi, èngghi. Insyaallah, mon arè Ahad, bulâ bisa hadir. Oke, oke. Oke, Bapak. Jadi, ada beberapa tahapan dalam dunia hipnosis yang perlu kita pahami. Yang pertama ada pra-induction. Pra-induction itu di awal ya, pra-induction, kemudian ada induction, kemudian ada sugesti. Sugesti itu kita menyampaikan saran, sugesti, kemudian yang terakhir ada terminasi. Terminasi itu ibaratnya mobil itu adalah terminal, terminasi, akhiran, akhiran. Jadi intinya, dalam tahapan proses hipnotis ini, jadi bagaimana kita yang namanya seorang hipnosis, kita menembus yang namanya, mampu menembus yang namanya critical factor antara alam sadar dan alam bawah sadar. Jadi kita di situ juga harus memahami yang namanya gelombang otak manusia. Gelombang otak manusia itu ada alfa, ada theta, beta. Itu adalah gelombang otak manusia. Jadi kita harus memahami itu, yang nantinya kita jelaskan di sini. Jadi intinya kita dalam dunia hipnosis, kita bagaimana kita harus mampu menembus yang namanya critical factor, pembatas antara alam sadar dan alam bawah sadar. Ketika sudah masuk kepada alam bawah sadar, maka terjadilah yang namanya hipnosis. Sekarang kita sama-sama praktek. Coba lihat tangan saya. Ya, lihat tangan saya, perhatikan, fokus sama tangan saya. Tarik nafas. Buang nafas. Tarik nafas. Buang nafas. Tarik nafas. Dan tidur. Oke, baik. Untuk orang yang saya sentuh, dengarkan sugesti saya. Saya hitung mundur dari tiga hingga ke satu. Setiap hitungan mundur, kini tidur Anda semakin nyaman, semakin rileks. Tiga, semakin nyaman, semakin rileks. Satu, dua, semakin nyaman, semakin rileks. Satu, semakin nyaman dan semakin rileks. Saya hitung dari satu hingga ke tiga. Pada hitungan ketiga, lalu buka mata Anda. Satu, dua, tiga. Silakan buka mata. Silakan bangun. Itulah proses hipnosis. Jadi, yang namanya hipnosis itu adalah seni komunikasi. Jadi, hipnotis itu sebenarnya apa sih? Hipnotis. Seringkali banyak orang yang punya persepsi berbeda tentang hipnotis yang sebenarnya. Banyak orang yang mengatakan bahwa seperti tindakan-tindakan kejahatan yang seringkali terjadi di jalan, di tempat-tempat umum, itu dianggap sebagai hipnotis. Tapi sebenarnya hipnotis tidak seperti yang kalian bayangkan. Karena hipnotis itu sebenarnya adalah seni komunikasi. Kalau seseorang tidak mau dihipnotis, sepandai apa pun seseorang itu akan menghipnotis, maka tidak akan terjadi yang namanya hipnotis. Torè ambu lu, Ka'. Kamma ako sè kasobâ rèya kajâna. Dudu pèkkèran.